Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Милана бүгін сәчләріні ғойды. Телеуілім қыз боп барды мені. Аня, бақат чулқасын ғой шөргі тәмеміз. Милана магазинге чықты. Қараген! Бибип қараген, сан бүлген қайда олмейсен ауын дегені, қорқасы. Қараген, ана. Вау! Ке? Отыр! Бибип, вау! Отыр! Отыр көр! Отыр көр! Отыр! Ана, ана бе! Отыр! Қайық! Ой, отыр! Еще. Кем мой ордан берем? Аня. Ада. Бу ада, кук ранги, топ патора. Узычу нам кой ванья ранг леги. Буля, буля ля айка. Хызылча. Мама. Бу мама, топ патора. Хызыл бус мама болады. Акя. Бу ака еда. Бу акя леки едген ранг. Пуча. Ака, мама, ака, ада. Йо, бу амма еды, ку бу амма. Амма. Ляйля амма бью амма. A, B, C.